O maya tangro khangoni bagai wansukmani abo nangliya wansukman nangya gothman nangmani ngai thangka arono kaisa sinjagai thangka lai bomani kaisa gothman bathak radi ang pai kaklai mani yagulo maibo chalia tibo nongliya kapmang phuya sayang mang kepacalongni bukhanai ra kogi thangbai kharma sinja norok sabai gra di tamok thok phulrui bini bukhanai asai na kya phuno gra di kisa lukorok na ni pagri nor buya te ente hamjama kazam rong ni kusai rong ni bokhro rok phumok moyo ayang masing saini yang patro tantro bini bani bukhau je tongmani je wan sudak tongmani bini bani je samung tongo ar samungna nangta boro sab khana dewa sini bisingo tamotong tabong naro siwan
Kathama ba khorak sam bune na hamsak mani pho basi dei bahai ke jani malai dei kasawi thanga bani bakhima kai ja ya pho Alengke ani gana tu. Hornidi borok karen thangpuru bonang kisi kuawa ka coba puru. Abuno bolong itu masa jagolo golo boda kosi ya thangsi. Siarai puru no kisah hampu ko boda na thangsi thangsi. Ini agi puri ciro da sablai mani. Or samuro belai bong ni jado ni sapung ni kok thai rok belai khana tha tha. Abuni bagai fai di kapang rangsani tahok dei bukuk nong ni bagai tini kebang mar sapnai fai jak